ما كتعرف الوسخ وتوسخ لك هادشي. ما كتشعل طلب الناس. رخي شويه والاخر ورخي. Ces gens ne sont pas des ouvriers dans une mine ni dans un atelier. Ce sont des Oasiens de Tafilalt dévoués pour sauvegarder leurs ressources en eau sous la terre. Ils risquent leur vie pour la survie. حسني تبارك الله عليك هكاك هادشي ديال الخطاره راه كيحفروها القدام خطاطر نيت حفروهم القدام الله يرحمهم وخلاوهم لهذا الوقت. تكون عليه هذا ملي بدات الخطره تنعاود كلام ملي بدات تبدا هذه البلاد هذه كاع ملي بدات تكون هذه البلاد ما كانت هي الارض فيها والو. شحال ديال الوقت؟ من وقت السلطان مولاي رشيد ما غاديش نقدر نحدد لك انا التاريخ بالذات. La construction de la Khattara commence déjà par une idée. Comme tout projet, ça commence par une idée de vivre ensemble. ديك الساعه ما كانش هاد الماكنوش كيعبروا الماء بداك العود هكذا تيعبروا الماء بالعود ديال الزيتون وتيعبروا الماء وتيمشيو تيلقاو الماء شحال فيه ديال كذا الخط ديال الماء وتيعاودوا يعبروا يمشوا واحد المسافه ما عندهم غير ديك الساعه كاين العايد هذا ديال الجمل وداك الشيء داك يمشي شي حتى 100 كيلومتر ما عنده غير ما تيعياوش. On cherche une plaine où il y a du sol arable pour faire de l'agriculture. Une fois donc on localise ces deux places, le travail commence toujours donc, depuis donc, la plaine et on va vers la source. Au début, on commence par creuser un tranchée. Quand le sol donc, devient un peu très épais, on commence par créer des galeries. Et la galerie, donc, elle est percée par des puits, ce qu'on appelle les puisards, qui permettent donc, aux travailleurs déjà de respirer et d'avoir un peu de lumière. Jusqu'à ce qu'on entre dans la ligne de charge de la nappe. Une fois on touche la nappe, à ce moment-là, on doit, ce qu'on appelle, aligner la ligne du cours d'eau pour que l'eau puisse donc, couler sous la seule force de la gravité. Donc cette khattara-là, il joue un grand rôle d'ailleurs. Il assure donc toute l'eau de linge, d'abreuvage de cheptel, d'irrigation. Et aussi, il joue donc ce lien de rencontre, ce lieu de rencontre de tous les gens du village, et les jeunes, et les femmes, et les enfants. Et vous avez vu que vraiment, aujourd'hui, on voit qu'il y a une concentration d'enfants qui travaillent, qui jouent aux côtés de Khattara. Cet espace public qu'on trouve souvent au centre du village sur le circuit de la Khattara est régi selon la coutume de telle façon à ne pas polluer les eaux d'irrigation. Alors on trouve souvent la zone de prise d'eau domestique qui prime sur les autres besoins. Puis en s'éloignant un peu plus, les abreuvoirs pour les animaux et l'espace réservé au linge qui est aménagé de telle façon à évacuer les eaux usées loin du cours d'eau qui finira dans les champs. Un responsable pour surveiller la Khattara et organiser sa gestion. Ce n'est autre que le cheikh Amrar en Tamazirt, qui sera désormais le chef de la Khattara, un homme souvent reconnu pour sa bonne réputation dans la communauté. عزوني قالك تكون انت هنايا انا ما كنخرجش البلاد بزاف ايوا قالك انت اللي تكون هنايا. Je me suis demandé comment ces gens-là arrivent à trouver un monsieur sur lequel ils sont tous d'accord. Alors je me suis un peu renseigné via des enquêtes avec les anciens. Ils m'ont dit, on ne fait pas de démocratie, on ne fait pas de vote. On choisit. غير دراع هي اللي لا ما باغيش حتى لدروك كاع ما باغيش شي باس ما كاين. Et il n'a qu'une année. Donc une année et il partira. Et d'ailleurs, il a aussi des gens qui ne l'aiment pas, mais on essaie de les convaincre. Sinon, s'il y a beaucoup de monde qui sont contre le chef, ben on est obligé de changer le chef pour éviter toute source de conflit dans la gestion de la Khattara, parce que chaque année, on a un dîner annuel qu'on fait, et lors de ce dîner annuel, donc on fait les comptes avec l'ancien chef, et on élit le nouveau chef. هو كيراقب الخطاره
مثلا الا فيها شي خصها الخدمه ولا خصها شي حاجه ولا بان له شي ولا طاحس فيها شي حاجه ولا شي، كيجي الجماعه السلاليه وهي اللي كتعطيه الامر باش يخدم، باش ينوض الشيخ يخدم بلا الاخر ما يمكنش، حتى كتعطيه الجماعه السلاليه الامر. نطلع للخدامه ونشوف اش كاين. الا كاين شي ردم ولا شي حاسي ولا شي نخدموه، نبنيو الحسيان، نبنيو الموضع اللي ضيع الماء وحنا غادي فيه. Ce n'est autre que le cheikh Amrar en Tamazight, qui sera désormais le chef de l'Akhtara, un homme souvent reconnu pour sa bonne réputation dans la communauté. Néanmoins, le conseil tribal recrute un gardien permanent qui veille directement sur le respect des horaires d'irrigation. Le Ra'i, un moutter en Tamazight, est sûrement le garant de la bonne conduite dans l'oasis. انا بوحدي كنحسب هادشي كامل، وانا النهار كامل وانا كندور كيفرق الماء وحاضر اللي دار شي مخالفه. ايوا كيف كدير تفرق الماء سي الحوا؟ اسيدي كيكون الموالي اللي ما عندهم النهار كتكون كاين النهار اللي فيه 6، كاين النهار اللي فيه 4، كاين النهار اللي فيه 8، كاين النهار اللي فيه 11، كاين النهار اللي فيه 2. انا عرفتهم الناس اللي عنده الليل كنعرفو واللي عنده النهار كنعرفو. ايوا دابا انت كتعرف الناس كاملين كلها نعرف اش عنده. اييه بحال شي واحد دابا عنده نص ساعه نعرف اش عنده، نعرف عنده نص ساعه، وهذا عنده ساعتين نعرف عنده ساعتين، والاخر عنده 3 سوايع نعرف 3 سوايع، وهذا 4 سوايع. كاين حتى مولا 40 مولد نص ساعه ثلث ساعه، كاين حتى مولا ثلث ساعه نعرفو، حتى واحد ما يزقل. ما كنعس لا في النهار لا في الليل، كندور في الخطاره. الا جاب الله شي واحد دار شي فلطه ولا شي كنوصل للشيخ والشيخ كيتكلف به. حتى الا لقيت شي واحد ما دار شي فلطه بزاف ولا شي كنقول الله يهنيه، ونقول للشيخ انا قلت له الله يهنيه. حنا كنديروا الوقت طلوع الشمس، دخل اللي بغى يدخل، يكون عنده ولا ما عندوش، كيف كنديروا 9 ولا 8 خص كل شيء يخرج، لا اللي عنده ولا اللي ما عندوش. وإلا دخل شي من 9 وتشد كنمركيه ونعطيه للشيخ. Il doit assurer le partage des eaux entre les ayants droit, le gardiennage et ce qu'on appelle donc la verbalisation. إلا تخاصمتو ولا إلا كذب واحد على واحد يعطي النزول، إلا تخاصموا يعطي النزول، أما لقيت ولا واحد الجريدة ولا شي حط بشوية 400 ريال. Ce qui est intéressant dans ce mode de fonctionnement, c'est que et le cheikh et ses conseillers ne sont pas rémunérés. Ils font ce qu'on appelle un travail d'utilité publique. Le seul qui est payé dans ce système, c'est le gardien. Et le gardien, donc, c'est un métier un peu qui est très dur, parce que ce monsieur, il est payé en nature. أسيدي كنتخلص عليها في الزرع وفي التمر. عندنا 3 سوايع كتعطيني عبار قمح وعبار شعير. 3 السوايع. وتعطيني نص عبار ديال القمح. ديال الزقاله حيت كنقول ليه طيح، كان جاي لي حدايا هنا نقول ليه طيح، حيت كتقول فالما في الساعه عندي كنقول ليه طيح. كيجمعوها لي بحال دروك الصيفنيت كيجمعوا لي الزرع. كيعطيوني الزرع. ندخلو للدار كناكل فيه. حيت كيجيو الخريف كيديروا لي واحد القفه كلها يعطيني قفه ديال التمر كنبيع وناكل. La distribution des eaux d'Ekhtara obéit à des normes coutumières de répartition appelées droit d'eau. C'est l'équivalent du volume des travaux fournis par usager lors de l'édification de l'Akhtara. Ce volume de travail est converti en parts dont l'unité est appelée Ferdiya, correspondant à un certain nombre d'heures d'irrigation. Comme ici donc à Haroun, Ferdiya, donc on a l'eau, ça veut dire le tour d'eau, il est sur 12 jours. Ça veut dire que si tu as l'eau aujourd'hui, tu ne l'auras qu'après 2 jours. Mais avec la gestion, des règles de gestion, tu peux donc, via donc, le marché de l'eau, qui existe et qui est géré normalement par le cheikh de la Khattara et le Ra'i, ils peuvent donc y avoir des échanges d'eau. Tu me donnes l'eau aujourd'hui et moi je te le rends quand tu auras besoin. Ou bien tu me vends 1 heure d'eau. 13 فرديه كتسمى 26 بالليل والنهار. 13 ليل ونهار كتسمى اللي بغيت تفرقها كتعطيك 26 فرديه، الليل والنهار واحد، الليل واحد والنهار واحد، ولكن اللي بغيت تجمعهم كتسمى فرديه، الليل ونهار كتسمى فرديه 13. كمال 13 كيعطوها للجامع، عطينا حنا الجامع هكاك، الجامع كتسمى صدقه. وعاد وناضوا فرقوا على الرديوه.
فرقوا الارض تيفرقوها هكا، فرقوها على 13، تيعطوا واحد المرسو واحد تاخذها للجامع وحده للجامع، والاخرين فرقوهم عليهم، كتسمى وحده عاود للجامع، عاود وحده عاود للجامع، ونفرق هذا الشيء تواخد هكا حتى لهذا. نهار 12 تنشد الماء ديالي، عاوتاني جلس زاد الا بغيت نشد النهار 14 اليوم، نهار 14 اليوم تنشد الماء. دابا راه مقسم على حساب الفراده، هذا الشيء راه ملكيه كل واحد بسوايع ديالو. دابا تنشربوا هذه على حيت الصيف دابا تنعطي الماء لواحد ساعتين ولا 3 سوايع ثاني وعاود يعطيها لي في الدور ديالو باش نشربوها، باش الصيف باش تقاوم الحراره ديال الصيف. ودابا شي واحد بغى يشري واحد الساعه د الماء كيجي عندك نتايا ولا اش كيدير؟ يجي لعندي انا كنسقسي موال بغيت تبيع، كيقول لك بغيت تبيع كنلقى اللي يبيع ولا ما نلقاش. الا لقيتي الا لقيت كنقول لك تعالى ها هو بغا يبيع لك، بحال دوك كتسوى 1400 ريال. يعني 70 درهم. اي 70 درهم دروك الساعه دروك الا لقيتها عاد. والفاده دابا كيفرقوا الماء وتيشدوا دابا بالسوايع، واللي مات وخلاو ولادو كيعاودوا يفرقوا داك الشيء، واللي مات تيعاود يموت ويمشيو يخليو ولاداتو كتفرق داك الشيء، والناس اللي عندهم لاباس عليهم عسكري او مخازني او عنده لاباس عليه تيهزوا رحل وخلينا حنا. Les mêmes règles qui organisent la distribution de l'eau continuent à régir actuellement la fourniture des prestations d'entretien et de la maintenance de la ressource. Ce sont les droits d'eau qui ont constitué la société villageoise des oasis telle qu'elle existe encore aujourd'hui. كنجهروها الله يجهدنا شويه الماء، ياك الله يجهد شويه الماء، كنعاونوا روسنا شويه تنشطبوا معطلين. اما القصح ما نقدوش نخدموه، اما القصح ما قدوش نخدموه، لان الطين حنا كنهزوه شي جمعيه ما نقدروش، ما كان والو. زيد كله راه باش بغيت تحبس خزاره وبالعياشي، راه باش تحبس خزو. هذه احنا بادين فيها شي 5 ايام هذا اليوم باش بدينا فيها تنجهروا فيها. هذه هي الحرفه ديالنا، وكل فرديه تيجيها خدام وتنخدموا بالواحد تتجيها 24 خدام، 24 خدام باش نخدموا وتنتناقلوا. ملي تنوضوا لها الخدامه بوحدنا تنوضوا لها القبيله الخدامه تيعطيوها 10 الخدامه تيخدموها بالجورني ديالهم وتيخلصوهم. حنا دوك كنخدموا النيت بالجورني من عند القبيله اللي مخلصانا. C'est un travail dans la Khattara qui dépasse le SMIC de loin. Maintenant, pour travailler ici, il faut au moins compter sur 60 dirhams à 100 dirhams la journée. تندوزوها ندوزو بها دوك للقصر من القصر كنتهناو عليها ديك 20 يوم ولا 25 يوم تنتهناو عليها ونعاودو نشوفوها عيات شي شويه تنجيو نقيوها شويه. غنقيوها دوك من هنا من برج ولا الزهراء حتى لهارون. هاد الطريقه هكا كانت من زمان. تعطيوها ديك 20 يوم تعطيوها ديك 7 ايام 8 ايام 10 تيجهروا فيها. الماء حي ما نقدوش الماء مزيان ما نقدوش نتخلاو عليه. كنقيوها بالفاس والبيش تنخرجوا منها هاد الحجر هاد ونخرجوا منها الطين ونخرجوا منها الرمله الطين وهاد المجرى والشي تنخرجوا منها. كنحيدوه داكشي اللي تيسد الماء تنحيدوه منها. اييه ربي خذ رمل. Il y a un ancien de la région qui disait une khattara verte, c'est de le sable du loin. Nous avions vécu les premières sécheresses donc, de la khattara. Nous avons vu comment le sable a envoyé la khattara donc, du nord. Et les dernières sécheresses, donc des années 90, nous avons vu aussi que la khattara, presque un quart de la khattara a été envoyé par le sable dans la région de Haron. Et dans d'autres régions, les khattara qui deviennent sèches, automatiquement, ils deviennent envoyés par le sable rapidement.
اللي ما بقاش الماء نغلبوا من قلة الماء جرو خوا والبلاد والشعب عفاتو كانت شي 70 عائلة خرجت من القصر بقى فيها شي القليل. وبحال الخطاره راه هي تما ليها النيت هاجروا للغرب قسمه فيهم راه هاجرت دخلت للغرب هربوا الولاد ضراو بالجورني ديال الموقف سمحوا في الخطاطر النيت كانش كيجي يضل هنا يخدم النهار كامل ما كانش تتعميه الريح والرمله وكيخصو يهرب بحالاتو. اش يديروا قال لك بغاو يجيبوا باش ناكلوا حيت ما كانش الفلاحه عندنا وما كايناش كاع هنا فاش يردوا الخبز. بحال عندنا 3 الخطاطر ولا 4 هنايا انا نطس عليهم كناكلوا منهم الخيزو وناكلوا منهم البطيخ وناكلوا منهم الزرع وهما مساكين ما كان غير الله هكا هيا يبس على النخله يبست ما بقاتش التمره ما ديك الساعه كنخرج كنجري كنعمر حجري بالتمر ليه وندخل ناكل. خوات كيفاش قضيه؟ قضيه الجفاف ما كان ماء ما كان سحاب ما كان والو وخير الله هذه هي وقتها عملوا هو اللي جاب الله الخير وجا وجات ها الصغاريت ها الحيدوس ها كل شيء كان كاع. Mais ce qui est un peu encourageant et intéressant, c'est que ces 2 dernières années, quand l'eau est revenue dans le Khattara, plusieurs familles sont revenues s'installer dans le village. Et c'est ce qu'on appelle donc une rétro-immigration, qui est pour moi un phénomène méritant une étude approfondie. انا ما نادمش علاش رجعت ولكن ولادي تنتمنى انني ما نخليوش مثلا هنايا يعني هذه من المتمنيات ديالي ان يعيش في شي بلاصه مزيان الا كانت الا توفرت الظروف مثلا. كاين اللي فيه بحالي هكا اللي فيه النيه وفيه كيقول لك انا بغيت نحق الوالدين بغيت نريح هذا الوالدين هاد الوالدين طرب الوالدين بغيت انا نطرب هاد الوالدين وبغيت انا كاع امريكان بغيت انا نطرب الوالدين عسل قال له قطران بلادي ولا عسل بلادات الناس. أتى فيلالت que ce soit Hassi el-Bied, Merzouga, Haron ou Jorf, le sable avance et devient un cauchemar quotidien qui dévaste les Khattara. La société civile est active elle aussi, elle s'organise et cherche sans cesse des fonds à l'étranger pour préserver ce patrimoine et le revaloriser. Les résultats en parlent et la remise en état de plusieurs Khattara témoigne de ces efforts. Donc, cette action associative devient vraiment l'alternative au manque de jeunes pour travailler gratuitement, travailler leur part dans la Khattara, et d'autre part donc, à apporter d'autres sources de financement à part celles des ayants droit et celles donc de l'État. Un autre point, c'est que l'expérience de Hassi el-Bied, maintenant il est en train de se dupliquer par plusieurs associations, notamment l'association Merzouga pour la Khattara al-Abbast et d'autres Khattara, l'association Khamliya pour une petite Khattara qui irrigue la palmerie Khamliya, l'association Haroun aussi qui a décroché un don japonais de 50 millions de centimes et qui a permis un peu une extension, donc une réhabilitation de 150 mètres de la galerie. Avec l'appui donc de l'association Les Enfants du Désert et l'association Observatoire méditerranéenne, donc ce sont 2 associations italiennes, et avec un financement du PNUD
donc le programme des Nations Unies pour le développement, nous avons pu donc reconstruire une khattara qui était morte depuis les années 90. Ça veut dire 19 ans que cette khattara était morte et qui était ensablée à 100%. هو كلام الخطاره سيروا اللي صلح في الخطاره ديالو هنا غير تبداو صيفطوا لنا ونطلع انا وعبد الله ونهودوا نشوفوا هذا الكلام اللي تيقول عبد الله حنا اللي عنده الحق نعطيوه له صافي حنا مصلحه فوق الجميع. Les puits qui sont équipés de motopompes et qui puisent l'eau dans la nappe forcent le débit de l'Ahtara qui n'utilise que la capacité de renouvellement des ressources limitées. المريد الوحيد عندنا هو الخطاره، الا ما كانش الخطاره الناس يجمعوا راسهم ويمشيو. حنا راه عندنا دابا سد الحسن الدخيل تنطلبوا المسائل الملحه باش يعطونا باش يزودونا بقاو نشدوا والو كان سيمانه في العام غير نشربوا النخل، ولكن تيقول لك ما يمكنش. Mais la perte d'une khattara, ce n'est pas seulement la perte de ce patrimoine matériel, mais il s'accompagne d'une perte substantielle d'un patrimoine immatériel. نقول الخطاره هي مولا، هي البزوله اللي كنرضعوا منها كاملين في هذا القصر. الخطاره راه محتفظين عليها، راه تنقول لك الخطاره هي ام الجميع. L'observation de ce mode de gestion séculaire montre à quel point les hommes qui ont occupé cette terre immense et aride ont pu défier la nature hostile à la vie humaine pour la rendre si attrayante et apte à accueillir plusieurs civilisations. Une chose est sûre, c'est que chaque grain de sable qui gagne du terrain pousse un oisien à quitter sa terre, et chaque goutte d'eau qui coule encore de ces khattaras ramène à la surface une question effrayante. En restera-t-il pour les générations futures de quoi désaltérer et vivre en dignité sur la terre de leurs ancêtres?